Ũmbano wa Awanda na nguthu ya atongoi ala meũkwata mbau mũlengo wa na ũla ũtongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi na ũla wĩ mũsyĩnĩ wa Narok nĩwombũũkw'a kwa kavinda ĩtina wa nzeve ya kwĩtĩkya methoi kwĩkwa katĩkatĩ wa ene nthĩ. Sifuna na ndongoi sivikĩte kaũntinĩ ĩno kyathĩnĩ kya mũvothi kanisanĩ wa Covenant Church International, na vala ĩtina wa ũthaithi matambũka mũsyĩnĩ wa Narok kũkomana na ene nthĩ. Aineenea kanisanĩ ũũ nĩwatũla mũtĩ President William Ruto kwa kũlikĩlĩĩla ũthũkũmi wa ũtongoi wa sivitalĩ wa kĩmbene wa Ilovi. Kavindanĩ kaa sivitalĩ sya silikalĩ syĩ na maũtialu na ene nthĩ kwĩthĩwa mateũkwata ũiiti ĩla mathi kũiitĩwa kw'o. Mwaka mweũ na maũvoo asu. Mbũmbano sya kĩũteti na ila ivatisĩtwe ta Linda Wananchi nĩsyasyokewa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Atongoi aa matongoew'e nĩ seneta wa kaũnti ya Ilovi Edwin Sifuna maitambũka kaũntinĩ ya Narok na vala makwatĩanĩa na ene nthĩ kyathĩnĩ kya ũthaithi kanisanĩ wa Covenant Church International. Sifuna aineena kanisanĩ ũũ nĩwatũla mũtĩ ũtongoi wa President William Ruto kwa kĩla ũkũweta kana President ta ũtiĩte na kũlekeleelya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ sya silikalĩ na kũthi kwĩtw'a eenda kwovosya sivitalĩ wa kĩmbene wa Nairobi. Rais wa nchi, rais wa nchi ambaye ndiye anatakikana kuwa patron wa zile hospitali zetu za umma, yeye ndio anafaa kuwa patron wa hospitali ya Kenyatta. Yeye anafaa kuwa patron wa hospitali ya Moi kule Eldoret. Kazi imemshinda. Ukienda Kenyatta saa hii, mashini ya kutibu kansa imekuwa chini miezi 3 saa hii. Amewacha ile yake, ameenda kujiweka ati yeye ni patron wa hospitali ya kibinafsi inaitwa Nairobi Hospital. Sifuna eweta kana mo ta atongoi kyamanĩ kya ODM nĩmeũvika ũmbanonĩ wa amemba ma kyama kĩĩ, na ũla ũvanĩwe ũtwaĩw'a matukũ 27 mweinĩ ũũ wa katatũ, na vala watũla mũtĩ imwe sya ndongoi kyamanĩ kyu kwa kũema kũatĩĩa katiba ka ĩ kyama ĩũlũ wa ũndũ ndongoi nzamanĩ nene ya kyama kĩĩ syaĩlĩte nĩ kũsakũa. Kama Babu yuko hapa, Babu alitangaza anataka kuwa party leader. Wamemnyima nafasi ya kucontest kiti ya party leader. Kwa nini? Hatutaki NDC ati watu wachache wanakaa hapo wanajipea viti wao wenyewe. Hapana, tulisema tunataka NDC yenye kila mtu anaenda kwa debe. Hata mimi Sifuna, kama kuna mtu anataka kiti ya SG, akubaliwe. Kama Raila mwenyewe wakati alikuwa hai, alikuwa anakubali watu wanamchallenge. Mnakumbuka Simba Arati alisimama yeye kama party leader. Tuko na viongozi waoga sana, wanaogopa wananchi. Why can't you subject yourself to the people? Mseme viti yote kutoka kwa party leader kwenda kwa SG, kwa chairperson, mpaka mtu wa chini. Kavindanĩ kau, ndongoi ithi nĩsyaendeea na ũthuthya ene nthĩ kũendeea na kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura na kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnene ũkĩte mwakanĩ wa 2027. Na ili Mwenyezi Mungu a turn around your challenges, lazima ujiandikishe. Niko kadi. Je, wewe uko kadi? Niko kadi, uko kadi, tuko kadi. Na hiyo kadi ndiyo risasi ya mabadiliko. Ile namalizia tu ni kwamba tunasema, niko nini? Niko nini? Ĩtina wa ũthaithi, atongoi aa nĩmavika mũsyĩnĩ wa Narok, na vala makomanw'a na nzeve ya kwĩtĩkya methoi kuma kwĩ maovisaa ma volisi, na ĩtina mbua mbingĩ yavalany'a ũmbano ũũ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.